我们是君尊。云的最美的故乡。大地是小草成长的地方，海洋是河流安歇的暖房，梦想是未来幸福的殿堂。就像我们今天来到教会，我们每个礼拜来到教会，就如同我们跟主在一起，那是阳光、空气、水，让我们在这个地上能够成长，也同时带来了母亲，让我们在世上有很好的母亲来抚育我们。虽然有的人的妈妈不在了，那有的人的妈妈生病了，有的妈妈是年轻的妈妈，我们都要献上我们的感谢，因为这都是天父所赐给我们的天堂。然后也同时希望每个妈妈都能够健康快乐。我们来唱这一首歌。 蓝天是白云最美的故乡，大地是小草成长的地方，海洋是河流安歇的暖房，梦想是未来幸福天堂。 小小的梦想， 小小的梦想能成就大事，只要仰望天父的力量。小小的梦想能改变世界，带来明天的盼望。 耶和华是我们的力量， 耶和华是我们的力量，同心来为主传扬来发光，前面的道路全然交给他，他的同在使我们刚强。小小的梦想能成就大事，只要仰望天父的力量。小小的梦想能改变世界，带来明天的盼望。 我们一起低头祷告。谢谢天父，你透过诗歌让我们知道，蓝天是白云最美的故乡，大地是小草成长的地方，海洋是河流安歇的梦想。主啊，我们知道，主，你就是我们的力量。透过今天，让我们在这里敬拜赞美主，也同时在今天的母亲节，让我们献上我们的感谢。虽然我们的有的人妈妈不在了，有的妈妈生病了，有的妈妈心里有许多的愁苦，主啊，透过诗歌，我们献上我们的感谢，希望妈妈们能够依然的仰望主，成为他们的力量，来为他们的家庭来守护。主啊，我们相信，只有仰望你，才能够改变世界，并且带来明天一天更好的盼望。我们也将今天的主日献上感谢，也求主掌权在我们的当中。我们将祷告奉靠耶和华基督的名，阿们。 弟兄姐妹平安。 平安。 刚才有一个唱的歌，小小的梦想。今天是母亲节，我很想见到我的母亲，这是小小的愿望。但愿在天上，我能够见到我的妈妈。阿们。 阿们。 那你们呢？ 哈利路亚。在之前，请我们一个合作，来默祷。Saka no 'orip ko nikapadamaan no mida'ocay a olah iso. Saka o papahemek kako i tisowanan. 因你的慈爱使生命更好，我的嘴唇要颂赞你。我们翻开圣诗第15首，pahemek kita to Tapang. Tolon no Tapang. Wamaanen i kakarayan, nanay mahapinang ko nikafangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a pikapi. Palacien ko nafaloco'an iso itini i kalaeno, matiya to i kakarayan. Pa'orip kami to aniniay a saka'orip niyam. Takowanan ko raraw niyam, matiya o rikor niyam to raraway i tamiyanan. Tireng kami a pali'ayaw niyam. Pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani, o mikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay kiso a miharoc. Amin. Miwasi kita to 启应文第10篇第1节。 O pasayraay i satadamaanay a ci'icelay a Kawas a mikilim to kalihadayan, o tayraay a maro' a miki'ading a tamdaw i. Manga'ay a pasayra i Kaka a somowal, o miki'adingan ako kiso, o pisakaman ako, o Kawas ako kiso, o pitilidan ako han. Nawhani o papa'oripen ningra a paliyas kiso nai misimedan no tao a talakal ato mipatayay a lifong a tadada. O paocoren no Kawas ko coyoh a papinengneng i tisowanan. Ano romakat kiso i lalan i, dipoten ningra kiso. Sowal sa ko Kawas, o pa'oripen ako ko mamorayay i takowanan a tamdaw, o padipoten ako ko mitamoray i takowanan a tamdaw. Ano milongoc cangra i takowanan i, paca'ofen ako. Ano mapades cangra i, o mamitapot kako i cangraan a mapades, o Papa'oripen ako cangra, ta tadamaan cangra. O papatinoden ako a misakafalohay to 'orip nangra, o papa'oripen ako cangra saan. Mitolon kita, 我们低头祷告。 Kamomoray ko sida'it a Wama niyam, kakarayan. Anini a papacem, nga'ay ira papacem ko romi'ad. Masa'opo kami. Cakay kami to itini a kiwkay, a Kawasan, itini kami masa'opo ato salikaka. Mipahemek a pacakat to ci'ilay iso a ngangan. 感谢你赐给我们美好的母亲，母亲的生命是爱的见证。愿主赐给母亲从你而来的祝福，永不止息的慈爱、力量、喜乐，给予在天下你的母亲。 Fana' kami Ama, mo^celay, langsay kiso a Wama niyam. Nanay caay paliyasen kami to mo^celay iso a lalan. Do^do niyam ko nafaloco'an no miso, o lingoc no miso. Sakafana' niyam, sakanga'ay niyam a ma'orip ko nihekal a palosiyang to tadamaanay ngangan no miso. Ama, anini papacem, nga'ay aca ocoren no iso ko matayalay palosiyang Yesus singsi niyam kini 刘建志牧师, nanay pafelien to tanektekay a tatirengan ato taneng, pakayni to sifana' no mira to 分享 to singsi no miso i, tanektek, tanektek ko singko no niyam. Pacor to 'adingo no tatirengan no niyam. Tatamang ko lihay. Kala kala aca nama i. Iraay kiso ko fangcalay a 'adingo a mikapot. Ira ko niyam patoro a mikapot no miso. Olah kansiya no faloco' pakayni han i ma'oripay Tapang niyam ci Yis Kristo mitolon. Amin. Milayap kita to sowal no Kawas. 我们翻开我们的圣经，在提摩太后书1章5节。 提摩太后书1章5节。Maharateng ako ko so'elinay a piti'er iso ci Kristoan. Matiya o piti'er no mamo iso ci Lois ato ina iso ci Yoniki i, itiya ho ko piti'er iso. Paso'elin kako, iraay i faloco' iso ko paso'elin no faloco' nangra. 我记得你无伪的信心，这信心先存在你的外祖母罗以和你的母亲尤尼基的心里， 我深信也存在你的心里。阿们。阿们。我今天的证道主题是兴起下世代。 我们请罗建志牧师，把多多讲一下兴起下。 在座每一位最漂亮、最幸福的母亲们， ato kita polong salikaka, 大家平安。平安。 依靠耶和华所得的喜乐是我们的力量。 Pakayni piti'er no mita to Tapang ci Yis Kristoan ko saka ci'icel, saka lipahak kako. 用中文说，依靠耶和华所得的喜乐是我的力量。好，我一致努力。 好，你跟隔壁的说，依靠耶和华所得的喜乐是我的力量。好，来。 依靠耶和华所得的喜乐是我的力量。 是的。好，sa anini, mararid kita i kapot no Kawas, tahak ko faloco'. Itini i ka'eno no mita haw, ira ko 结婚50年以上的， 好，pakamay. 虽然先生不在了，一个妈妈，一个妻子，50年以上 ko kalalan namo pakamay, 50年以上的有吗？ 要怎么算呢？ 已经是结婚了哦，所以呢，经历了很多。好，40年的有吗？ 40年，然后，好，我们刚才50年、40年，拍拍手一下好不好？这个是已经是金婚以上了哈。好，那20年以上的有没有？20年以上。哇，也是有哦。哇，你们辛苦了哈。好吧，那么辛苦了母亲了。好，那其他的10年以上的，好，有没有？好，我们还是有一位，有一位姐姐，这个妈妈是，好，为了要结婚的请举手。 好，想要换先生。 要鼓励哈，现在少子化，鼓励我们的姐妹们找最好的对象哈，这是神的祝福哈。好，anini 我们要 pakayni to cecay a kahatira ha, ira ko makapahay a wacay no ni'alaloma'an ha. Sowal sa i 提摩太后书, mato'as to ci Pawlo saan, o mamicomod to cingra i sera, 'orip nira, 人生晚年的阶段。Itiya ci Pawlo haw i, milofoan 在监狱里面。 Miharateng nira haw i, 不是自己未来能不能出狱，在国 miharateng cingra, tireng nira, miharateng nira 是 itini matilid i 保罗书信 i 提摩太后。Miharateng nira haw i, cima ko mamifotoc to tayal no patenak to 福音 saan. Cima ko mangalay a micada to tayal no kiwkay, itini na 亚洲, itini 中亚，亚洲。 Ira ko fotoc no kiwkay a ikor i, maolahay i Kawas, 跟随主的、爱主的下一代。Onini ko miharateng ni Pawlo. Saka, itiya haw i, 非常恳切、很深的爱，patilid itini ci 提摩太，这个书信是这样来的哈。所以， nawhani o 'orip ni 提摩太 itini, makapahay, pawacay ci Pawlo to 'orip ni 提摩太，非常美的信仰传承哈。 Saka, masowal itini ko 'orip ni 提摩太, masamaanay cingra, 在第二次宣教 ni Pawlo haw i, patakal han ako nini a 家庭 haw. O 家庭 ni 提摩太是跨文化的，caay anini haw 婚配，阿美族娶排湾族，按照阿美族娶平地人，是跨文化，而且哈，mitooray to Tapang no laloma'an no wina ni 提摩太, o mamo nira, o Yotaya a tamdaw, o lamod ni mama, o wina ni 提摩太 haw i 是希腊人， caay ka pitoor to Kawas. Nikawrira, pakayni to ya caay ka somira, caay ka 很完整的家庭 i, makapah ko wacay no mama ato mamo a midipot to sona, midipot to wawa saan. Mapalowad ko cecay a laloma'an, pakayni to laloma'an haw i, ira ko mamatayal to tayal no Kawas itini i 亚洲地区宣教非常不容易。Miharateng kita i, 哎呀，我的家庭背景、信仰背景不是很好， saan, 可能也不会结什么很好的信仰的果子，saan ko harateng no mita. Nikawrira, 神看的不是这个。神能够在每一个家庭的里面，不管 masamaan ko 家庭背景啊，神有办法做工。这里啊，laloma'an，从一个 mamo 的信仰到 ina 的信仰，这个 paloma'ay ko kilang, paloma'ay ko tafos, ko 释迦，从栽培幼苗，然后剪枝，然后呢浇水，然后施肥，然后呢长枝、长花、长果子，好。Hatiraay ci 提摩太，从一个 mamo, ina, 一代一代，paini to sowal no Kawas. Saka 慢慢栽培出来的信仰 ni 提摩太，hatiraay haw. Saka malahad, malahad ko singko ni 提摩太 a fangcal ko wacay nira. 另外，o nini a wacay haw i, itini haw i mahaen no mita ko ni'amaosay a 经文 haw i, iraay i faloco' iso ko paso'elin no faloco' nangra saan. Sowal sa itini ci 提摩太 haw, 这信是在你的心里 saan. Onini a i faloco'ay no miso a piti'er hananay, nai cowaay, nai itini ci Loisan, nai itini ci Yonikian, ci Lois i, o mamo nira, ci Yoniki i, o ina nira. Hatiraay ko mapaloay i faloco' ni 提摩太 ko no mamo a singko, no ina a singko, saka 一代一代 a mafotoc konini a singko, ma'oripay a singko. 信仰就像一个种子一样， Ona 种子 maparo i faloco' ni Timotay, masamaanay koni a sapaloma no mamo ato wina, 你想想看，mamo 的信仰是敬畏神。Mamofoay itini i Kawas. Misa'icelay itini i Kawas, hatira a 'orip no mamo, maparo i faloco' ni Timotay. Alatek manengneng no ni Timotay ko mamo nira itiya ho. Taho itini wina aca ni Timotay. Itini i afalan no mamo a tomireng cingra a malahad ko singko, 在提摩太的母亲尤尼基的身上，是站在前人的信仰的那一个肩膀上，mitotoc koniya 生命的信仰。Saka, kifetol, 深厚又广 ko kakahad no faloco' i piti'er ni wina ni Timotay ci 尤尼基。Saka, 从尤尼基妈妈的身上不断的施肥，那个肥料很丰富，而且呢，不断的这样子在提摩太的身上又浇水，又施肥。Saka malayap ni Timotay ko 信仰 no wina haw i, 继续长大 ko lamit, 长大 ko 树干，长大 ko 枝子，开花结果的一代。Saka o cicaan cipapah, kacihecian to itini i 'orip ni Timotay 第三代。Saka itini masowal ko 'orip ni Timotay, 从小明白圣经, mafana'ay to sowal no Kawas. Saka ira rakat ni Pawlo 宣教 to 第二次宣教 itini i Lusita hananay haw. Manengneng no 'alomanay a salikaka, kona kapah itini i niyaro' nona Timotay haw, ay, ona fangcalay itini a kapah saan. 这是因为 o 'orip ni Timotay konini a 无伪之信 hananay haw. 圣经提到这个无伪的信心 i, konini a 无伪的信心 haw i, 不只是知道神，mafana'ay to Kawas, 无伪的信心。那 itini mamo ato wina a paso'elin a 'orip a hatiniay a 信心 i, 不是只有知道神，kafana' aca to Kawas caay aca, kafana' aca to sowal no Kawas caay aca. Masamaanay, 是 o 神的灵，'adingo no Kawas. Tayal no Kawas i, matiya o pikanto no fangcal 'adingo i mamo ningra, i wina ningra, tayal no fangcal 'adingo, maparo maemin i 'orip i faloco' ni Timotay. 圣灵的工作在祖母的身上，在妈妈的身上，也完完全全放在提摩太的生命里面，所以能够与圣灵同工，这个提摩太。这个 hatiniay ko 无伪之信，malakapot to fangcal 'adingo sanay a piti'er ni Timotay, hatiraay salikaka. 所以呢，保罗四处宣教，牧养教会，忍受逼迫，不是因为提摩太的学问好，不是因为他的圣经知识好，而是因为神的灵。Maro'ay, maro'ay no fangcal 'adingo ci Timotay, 很重要的一个。Maro' no fangcal 'adingo ko faloco' no tamdaw i, ci'ecalay to tayal no Kawas i tireng ningra. Nengneng ci Timotay, kamang ko cingra. 可能才青少年的阶段，to sanay to ci Pawloan. Saka kalahad han ni Pawlo a pakatayal to tayal no Kawas, hatiraay ko onini ci Timotay hananay. 所以这样的生命呢， satapang 从哪里开始？Itini i mamo i dipot, itini i wina a palahad. 所以，那个影响很大。所以弟兄姐妹，今天是母亲节，我们不只要感谢每一位在座的50岁的婚姻家庭、40岁的婚姻家庭， ato 30岁以上的婚姻家庭，甚至10岁、10年以上的婚姻家庭。Anca i 也是鼓励我们正要结婚的弟兄姐妹，hatiraay a kalalamod, 你纪念你那个母亲的职分，很辛苦，真的哈，每一个母亲非常的辛苦，用生命守住家庭，守住教会。愿 kita 在座的每一位，无论是年长者、中生代，或者是新生代啊，未来要成立家庭的，我们都可以这样活出美好的信仰，兴起下一个世代，好几个像提摩太那样的见证人。好，那来 kita 祝福每一位母亲，神还要用你们，神还要借着你们来影响我们的教会，影响我们的部落啊。好，我们一起要唱一首诗歌呢，来祝福在座的每一位母亲，让她们身体健康，继续有梦啊，ira ko lemed kamo, itini wawa, itini sona. Malemed ko loma' itini kacacay a wina. 我们也为我们的家庭祷告，在座的弟兄，祝福每一位母亲。唱两遍啊。 感谢你，天父，透过提摩太的生命，我们看见信仰传承的重要，也谢谢你让祖母罗以妈妈友邻居兴起了下一代的提摩太，从事福音的工作，也让我们知道，只要有一个敬畏神的家庭，就能够有世世代代的祝福传承在每一个家庭当中。求你帮助我们每一个母亲，像是栽培下一代的人，即使现在还没有看到马上的结果，我们仍然愿意这样忠心持守、忠心祷告，保守我们每一个弟兄姐妹的家庭，他们有美好的下一代的信仰传承。即使面对世界的诱惑，仍然记得从小所领受的阿嬷的信仰、母亲的信仰。愿我们的家庭、我们的部落、我们的教会，是三回或者是利己，都像深深扎根的大树，世世代代成为这个地方、这个部落的祝福。谢谢主垂听我们同心的祷告，奉主耶稣基督的圣名，阿们。请坐。 谢谢各位，感谢你，刘建生牧师，你回答，要兴起世代的信仰，要延续下去。在今天，在这里的，这个，那么高，干嘛样？8月份到我们退休的，教会又有新的生命力，来，手呢？我也在长老，加油！今天是母亲节的主日啊，愿各位妈妈们的身体健康、平安、喜乐，愿主祝福满满在他们的身上。 献给妈妈们。妈妈们到前面来，我们知道我们 哎，妈妈们来。 弟兄，好，或者爸爸献上给每一位妈妈。 干嘛问说，我今天会很听话的。对，等一下，哎呀，哎呀，哦，那我找，不是。 还有一个弟兄来献。照相哦。要到前面来，你们到前面来，不要照到。母亲节快乐！有没有照相吗？ 好，一二三。 耶！有延迟。再一次，一二三，耶！ 今天很感谢母亲节，我们聚在一起，这是我们的上帝给我们的缘分，也是给我们的祝福。Ira ko 'ayay no tikili sapa Pecol nira kitanan o 石川, pecol kita sanay. Ya, masa, papipawka han ako ci 长老, ci 陈长老 haw. 今天的爱宴。 平安。平安。 母亲节快乐！ 母亲节快乐！ Anini a romi'ad, 母亲节, ano ci Taray, 母亲节 hananay, saka 人事 nasira, 万福妇女12个教会，在教会，saka 教会， Pasowal ko faloco' ako, ayaw, ko 妇女 taromaday, 所以 ira ko fafahiyan ko tatapangan no loma' ato tatapangan no kiwkay. 哈利路亚。所以 在这里，大家都平安，这个大家的教会里面，这个民族， 手机，因为我们的群组，传照片。 圣诞节，每次都在你们这边，你们都不看见那个，好吧，下次母亲节就专门来，那要不，大概是4月份还是几月？大概是，那个是，晚上，母亲节转去了，你们还在那个时候，对不对？可以啊。 Dari pihak saya, 报告，ini 母亲节，还要请他们 salikaka, ini sakalomang kami 没有关系。Dari pihak saya, ini kita, 爱餐，什么慢好， 我们现在，我们谢谢大家。 Kansiya Wama niyam i kakarayan. Tadamaanay a Kawas niyam iso. Awaay to tolas no sini'ada a olah. Itini ko riko niyam, talacowa adihay ko fades, adihay ko rawraw no 'orip itini tona hekal. Nikawrira Wamaaw so'elin, ira kiso a mipa'icel. Patanektek ko faloco' a saan niyam saan a mikansiya. Anini a romi'ad haw i, maraod han mako, halilingaan a saan niyam, no maharateng no niyam a mako i, nani niyam a haw i. Misatapang saka haw i, mihakelong itini tisowanan, ko ina niyam, ko mama niyam. Saka anini, Wamaaw, pafin cangra to hatiniay a tadamaanay a sakalemed no 'orip. 'a'ingo no niyam haw i. Onini han i kakaysowal no niyam itini i tisowanan. Nanay maharateng niyam ko wawa niyam i kapotal. Ano icowa to ko aro' nangra. Itini kahasacengecayen no kamaro'an nangra. Ira ko maro' pita'ongan. Wama, o kakarayan, milongoc kami itini i tisowanan. Waden, palalen, palameden ko wawa sa no niyam i kapotal, mikapot to sa'opo itini sanganan, o Wama. Wama, o kakarayan, anini tayra sa i pakawasan, o malacecay kami a misinco to misinci. Nanay haw i, o tadamaanay olah no miso a mikapot, a mipalamed to kacacecay no kalawinaay. Itini i loma', maroray a matayal ko saki no wawa, maroray ko faloco', o nikararima no tatirengan ko itiniay a loma' a talimaay a dadaay a salikaka no niyam. Tahira no miso ko kamay no miso a miraya, ko sakarihaday no faloco' nangra. Fangcalay 'adingo no miso kapoten to romi'ami'ad. Ano kami to kahasacengecaay haw i, ira ko rarima a tatirengan, tatirengan fafahiyan adihay ko masamaamaanay Wama, ala awaay maloy ko karafoay. O cecay a nika pades no 'orip, o cecay a misapipalowad no miso to singko no niyam salikaka mikansiya. Ira anini, padak han ako ta'ong no niyam, pacakat kahasacengecaay a wawa no miso to kansiya no faloco' nangra, nani itiniay faloco' nangra haw i. Naya pen no miso saan ko aray no faloco'. Pakayni niyam i tadamaanay Tapang niyam ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Amin. 颂荣祝祷，我们请罗建志牧师为我们祝祷。Nanay mararid a ira i titaanan ko sapakalemed no Tapang a Yis Kristo, ato olah no Kawas, ato nipikapot no Fangcalay 'Adingo i titaanan a maemin. I anini, tangasa kiliyaw ni Yis Kristo a tayni ano. Amin. Amin. O ci Panayay to inono i hayay. O ci Katala to kadafo, kadafo to ita han niyam. O iyang ci Kadafo kina loma' o malokan. O sano Dipongay. Liyaho, liyaho. O ci Kadafo kina loma' o malalokan. O talima siyo. Hay.